Gwelyau cleifion mewnol a gofal cymunedol yn Ysbyty Cymunedol Tregaron. Mae Bwrdd Iechyd Prifysgol Hywel yn gwahodd pobl i rannu ei barn am gynnig i gael gwared ar 9 gwely cleifion mewnol yn Ysbyty Cymunedol Tregaron a rhoi gwasanaethau yn ei lle ar gyfer mwy o bobl yn ein cymuned yng Ngheredigion. Clown gan glaf Jim a'i wraig Jackie, sy'n byw mewn mannau eraill yng Ngheredigion ac sydd wedi derbyn amrywiaeth o ofal a chymorth gartref. They were there. I don't know what we would have done without them. And of course, with Jim being in hospital 3 times and coming out 3 times, you know, we wouldn't have been able to manage, would we? It was just absolutely horrendous what we went through, but without those girls, they were sort of like a saviour. They were there for us. Once they settled in, I was quite happy. I would sooner be at home. I'm quite happy here. I know I'm sitting in bed doing nothing, but I'm quite happy at home. I couldn't be anywhere else. You know, I just didn't feel right in hospital. I know they were doing the job for me, but the atmosphere, it just wasn't right. When the physios and that came in, you know, helping me out with that, that was marvellous. But I couldn't move the next day after exercising. Rydym hefyd yn clywed gan weithwyr gofal iechyd proffesiynol lleol am siwt y gallai hyn fod yn well i'n cleifion, nawr ac yn y dyfodol. Dyma Siân. Mae Siân yn nyrs arweiniol gynigol o Mae'r. Rannodd gyda ni ei phrofiad o ofalu am gleifion gartref am y model gofal a ddarperir a siwt mae'n credu ei fod yn gwneud gwahaniaeth i gleifion. Yn ystod misoedd diwethaf, ni wedi bod yn llwyddiannus iawn yn ail sefydlu gwasanaeth cymunedol nyrsio Ceredigion. Ni nawr yn gweithio 8 y bore is 8 yr hwyr. Prif pwrpas newid y gwasanaeth oedd wneud siŵr bod ni'n gallu edrych ar ôl cleifion yn cartrefi hunain, yn edrych na danfon nhw mewn i'r ysbyty, bod ni'n gallu gwneud siŵr bod nhw'n cael triniaeth a gofal yn cartrefi hunain. Mae'r ymateb wrth y cleifion wedi bod yn bositif iawn, a mae rhaid fi fi'n brawd iawn i fod yn rhan o hwn wrth i ni symud mlaen. Dyma Siôn. Mae Siôn yn feddyg teulu o Tregaron. Mae'n sôn pam ei fod yn credu y bydd y newidiadau arfaethedig yn helpu i wella iechyd y lles ein cymunedau, gan ddarparu gofal cleifion mwy cydgysylltiedig o amser uchel o'r agos at gartrefi pobl a phosibl. Bydd y tîm yn gyfalu am y cleifion yn eu cartrefi hunain, a bydd y tîm hynny'n cynnwys ni fel meddygon teulu, cynnwyswyr gofal iechyd a'r nyrsys cymunedol. Fyddai'n golygu bod y claf yn gallu derbyn triniaeth fel antibiotics trwy'r wyddïen yn eu cartre hunain, a fel ddim yn gorfod mynd i'r ysbyty oherwydd hynny. Dyma Emma. Mae Emma yn nyrs arweiniol clinigol yn Ysbyty Cymunedol Tregaron. Mae'n rannu pam ei bod yn gefnogol i'r model newydd arfaethedig a siwt y gallai hynny fod o fydd gwirioneddol i'n cleifion a'n staff. The team in Tregaron Community Hospital is extremely skilled and capable. They deliver excellent care to a very small number of people. But if they could be released to support the wider community nursing service, we could be helping an awful lot more people with the wraparound care we could then provide. Yes, they were absolutely wonderful. Rydym yn gwahodd pobl i rannu ei barn ar y cynnig rhwng Awst y cyntaf ac Awst 19, 2024. Gallwch wneud hyn drwy fynd i www.dweudichdweud.cymru.nhs.uk neu drwy sganio'r cod QR isod. Bydd adborth o'r ymgysylltu yn cael ei gyflwyno i gyfarfod y Bwrdd Iechyd ym mis Medi 2024 i'w ystyried cyn gwneud penderfyniad ar y camau nesaf.